El a admití. Despues di kasi 18 aña ku Natalee Holloway a disparsé, Joran van der Sloot, e úniko sospechoso den desaparishon di e hóben di Alabama, awor por skucha den su mesun palabranan su konfeshon kon el a asesiná Natalee. I'm scared, I don't know what to do and I decide to take her and to put her into the ocean. E konfeshon ta parti di un akuerdo den kaso federal di ekstorshon. Van der Sloot a deskribí loke a pasa e anochi ku Natalee a disparsé, despues ku video di kámara di seguridat ta mustra e momento ku Natalee i Joran a sali huntu for di un bar. El a deklará ku el a ataká e hóben i ku Natalee a resistí i dal den su parti íntimo, pero na mes momento Joran a dal Natalee basta duru na su kara. She's laying down unconscious, possibly even dead, but definitely unconscious. Joran ta bisa ku el a bati Natalee ku un pida blòki i a lastra e kurpa pa asina tir'é den laman. I walk up to about my knees into the ocean and I push her off into the sea. Yeah, after that I get out, I walk home. Natalee su mama, Beth Holloway, a deklará na prensa ku e semper a anhelá pa tende e konfeshon aki. It's over. Joran van der Sloot is no longer the suspect in my daughter's murder. He is the killer. E konfeshon ta parti di un deklarashon di kulpabilidat di un kaso di ekstorshon i froude na momento ku Van der Sloot a demandá 250 mil dòler na Beth Holloway a kambio di informashon di su yu muhé. Pa esaki hues a duna Joran 20 aña di kastigu den prizòn i esaki konhuntamente ku e 28 aña di prizòn ku Van der Sloot a haña na Peru despues ku el a asesiná un otro hende muhé hóben na e pais. Den korte, Joran a pidi diskulpa na famia Holloway, bisando ku e no ta e mesun persona manera e tempunan ei. Awor, Kristu ta den su kurason. Natalee Holloway su mama ta ekspresá ku nan odisea a terminá. Aldrich Werleman, Telenotisia.